Obahaire amaizi aga n'Omunyambabazi Chris Bakashaba kandi abashabire okukwata kurungi amaizi aga obwo barikugareeberera gye. Okwo okwo za Nyarubanga nkahi hoona hoona ahantu okwo nateereyo amaizi. Kwonka mutakagira ngu esente niziba zinshaagire omu mpare, oruhindu kuhika abantu nshanga ebizibu biri ebizibu. Atakamize nogareeba emyaka n'omwijukuru n'omwijukuruzi aryanywa amaizi aga. Kwonka etarwara gye eizooba ninga shi oriitwe anywera ekagira eta? Abatuura nibagira ngu kutunga amaizi aga nikiija kubahwera okuhona endwara z'oburofa ezitwire nizibanyangaraza. Kuza kutaha amaizi kurugayo kuza kuhinga hariho orutaro noyenda kuteeka kyamushana toroha mbwenu oshanga emirimo yakusinga amaani abaana okibatumayo nabo kuza kurugayo n'orutaro. Baahemba bagira ngu ebyagaana manya ngu twetootsire ebyagaana amaizi twaganywa ngu ago n'amate amaizi n'amate mbwenu oteerireho omusingye kandi ogutarihwaho. Aba n'obu baraabe baaheebwa amaizi, bakiine ekizibu ky'amashanyarazi. Emirimo y'amashanyarazi na munonga twaba twine amashanyarazi tukabaire nitufuna nk'emirimo y'okufuna za furiigi, y'okutega za saruuni nk'ezo, ebyoma nk'eby'ebyoma by'okusa oburo. Beitu eky'okubaiha ka kyandemire, amashanyarazi tinkuza kugabaasa hati. Kwonka niinyenda kubahamiza ngu tayimu y'amashanyarazi eriyo neeza kwija, naimwe nimuteekwa kwija kuba connected nk'abandi boona. Ebyaro ebiraganyirwe omu maizi aga harimu Bunutsya, Kyakanyegyeya, Rwakaterere, Kabukyebebe, Rukiri, Kaburangire byona ebiri omu rureenjo Mbarara City North Division. Ahabwa TV West, ni Susan Kyarisiima.